ponovo da slušamo Nikolu. Još jedna makedonska pesma. Ke ti dojda večerja svo zladoba, ke ti legna tiho jasna pernica, ke ti dojda večer otvori, ljubov što ti nosam ke me izgori. Ljudi, evo nam se ceca razigrala gore, ne znam da li ste vidjeli, a? Vidi ovo, jao, opa! Ljuljaj! Rokaj, snimaj! Imamo dva glasa, Đole i Sneža. Dobre. Još 4 fale. Ajde, nadamo se, vidjet ćemo. Kaj li beše koj te videl, ljubov ti si krijela, ladna postela ti bila, sama ti si spijela, ladna postela ti bila, sama ti si spijela. Ke ti dojda večerja svo zladoba, ke ti legnam tiho jasna pernica, ke ti dojdam večer otvori, ljubov što ti nosam ke me izgori. Opa, idemo improvizacije. Ja moram da primetim, moram da gledam cecu malo, izvini. Ja moram. Moraš, a? Da nas ne čuju vamo kod kuće. Uživamo, zezamo se, dobra atmosfera, 3 glasa za sada. Nikola deluje opušteno na sceni, nema treme, kao i uvek. Dobro, koliko Nikola dugo nastupa već? Koliko se bavi muzikom? Pa, dugo godina. Dugo godina. Ke ti dojdam večerja svo zladoba, ke ti legnam tiho jasna pernica, ke ti dojdam večer otvori, ljubov što ti nosam ke me izgori. Bravo, 3 glasa. Idemo sada, navijamo za našu Mirjanu.